Póngale cuidado. Esta vaina es el tren. Ellos son los que están picando a la gente y para causar terror a sus enemigos. Esos son ellos, no hay de otra. Ese es el modus operandi de ellos, para causar terror, causar impacto en sus enemigos. Listo, aprovechar que ahorita hay poquitos. Es una familia grande la del tren. Es una familia grande, entonces vamos a desmantelar aquí la cabeza. Aquí tiene que estar la cabeza de ellos. Esta mañana, en la madrugada, vamos a caerles, vamos a desmantelarlos. Ese es el modus operandi de ellos. Esa es la zona, ahora la tienen ellos toda completa esta zona. Llegó el tren de Aragua, mamá huevo, ya sabía quién llegó, ¿no? Bueno, mi reina, ya estamos apoderados de la zona, ya esos países le dieron para adelante, ya el grupo de Panamá ya está por fuera también, estamos apoderados nosotros. No, mano, la verdad es que yo no confío, este man sapo, lo tengo en la mirada. Este man cogió, yo lo vi con un tombo, mano, yo lo vi. Pasa a ti, chama, que yo no he estado con nadie ni he hablado con nadie. Yo soy el mismo. Lo que pasa es que tú eres sapo, mano, porque yo te vi hablando con el tombo. Yo te vi con el tombo este que está infiltrado. Este man es sapo, mano. Sí, ese es el soplón. Habla claro, manito, ¿estás metido o no estás metido? No estoy metido en nada, yo estoy comprometido en lo mío, estoy en lo mío. Habla claro, mano, porque es de pelo. Habla, pa' ver, ¿por qué? ¿Qué te pasa a ti, pe, maldito? ¿Qué te pasa a ti? Yo te vi, güey. Porque... Ay, ¿cómo así, mano? Ya va, espérate. ¿Qué estoy diciendo? Que ese man es sapo, yo soy el Ella se la está comiendo la esa vaina que yo soy un bicho, pe, que yo soy un... ¿Cómo así? Ay, manito, cállate quieto, ya va, relájate, bueno, pero no te puedes portar así, pero no ves que está diciendo cosas que no son, tú eres, está claro, vas a pero confiar en una mujer que claro no de es. una vez, mano, porque eso es mentira. ¿Sabes qué es lo que Estás es? comprometido con el Pero lámpara. vas a confiar en una mujer que uno no sabe lo que está diciendo. Ella- Ella controla a tu mujer, hermano, porque si no, imagínate, te la voy a tener No, que mano, bajar no los humos. controles nada, esa es la jeva mía, No, ella tiene mano, la pero- base que te estás montando en la Pero película. no tiene habla que decir claro. las cosas como es, hermano, tiene que decir como las cosas es, nada, como es, hermano, tiene ella que tiene traer, base. si tiene que traer base, tiene que traerlo, porque imagínate. Y está la jeva activa, ya tú vas Bueno, a ver. contrólala, porque ella sabe cómo es, le voy a tener que bajar los humos. Mami, ven acá, ¿cómo así que ese man está sapeando? Háblame claro. Es que tú no crees en mí, tú no crees en mí. Si yo te estoy diciendo porque tengo intuición, ¿Tú tienes tengo la base, intuición. o Obvio que tengo la base porque yo lo vi, No, pero te así estoy no diciendo se que yo lo pueden vi. arreglar los problemas. tú Así sabes lo voy a cómo- arreglar, cómo así es. lo...
nombre es Idiarte, soy exmilitar. Salí del ejército por sanidad. Una granada estalló muy cerca de mi cuerpo, afectando mi vista. De esta manera no pude continuar en el ejército. Así que terminé trabajando de forma independiente, algo así como un mercenario, trabajando para diferentes corporaciones privadas, para diferentes países, y así cobrando recompensas por cada individuo que atrapemos. En este momento me encuentro en Colombia, tras la pista de dos bandas criminales, las cuales se disputan los territorios, lo que se dice fronteras invisibles. Una de estas bandas está organizada por colombianos y la otra por venezolanos. Y estuve preso conmigo y consumía con mi hijo. Ambos y queríamos marihuana, pepas. Y andábamos en el desgracia de la vida. Pero sabe, yo pude entender que como ejemplo, como padre no estaba dando. Y sabe, yo dije... Sería una mentira decir de que, aunque consigan los mejores mercenarios del planeta Tierra, eliminar las bandas criminales en Latinoamérica, al menos que seas Bukele, el presidente de El Salvador. Así que yo vengo siendo como una especie de un pescador que saca su anzuelo a la orilla del mar, Aleluya, venga, joven. esperando pacientemente que caiga el pez gordo. Vengo a hablarte de un Dios que da hacia la mano, de un Dios que da oportunidades, de un Dios que está dispuesto a cambiar tu vida. Nunca es tarde. Recuerda que Juan 3:16 enseña porque de tal manera amó Dios al mundo que ha dado a su Hijo unigénito para que todo aquel que en Él crea no se pierda, mas tenga vida eterna. Atrapo el pez gordo, se lo llevo al mejor postor y cobro la recompensa. Ese es mi trabajo. En fronteras invisibles. ¿Qué hay por ahí, Aquí volando cometa, pero un poquito triste porque mi mamá está enferma y está que se muere. Sí, eso. Para enferma de estos días, no ha podido ir a trabajar, pero aquí no tenemos plata. Yo estoy trabajando ya con unos amigos míos. Si quieres vamos a conocerlos, si quieres. Vamos. Man, lo vi hablando con la otra gente, con la contra. Entonces, mío, ¿cuál contra? Me está confundiendo, ¿ok? Che, igual la mente conmigo, mío. Yo estaba allá en el parque. Tú te abriste, no sé por dónde estaba. Me está confundiendo seguro, mío. Seguro estás metiendo culo porque Pues, Ay, papi. ¿cómo así, mijo? Entonces ahí es que... Tú sabes Che, porque cómo me es. va a Claro, picamos a ti, tú sabes vos. cómo es. Ajá, hermano, y ya este gol es de dónde lo sacaste. Tú sabes que estamos enchicharronados con la otra gente y uno no sabe si viene a marcado, viene a... Habla claro, ¿cómo es la vuelta? BC, son menor. Es bueno, el vale, es bueno. Es bueno, vale. Es bueno. Lo contrario es bueno. Estaba volando cometa, sino que la mamá es que se le está muriendo. Necesita plata. Ahora. Así que vete a vivir en mi casa, mía. Ya tengo cama y comida, tú verás. Ya eso vaya. Es bueno, el pelado es bueno. Ay, valecita, yo aquí no traigo de cualquiera. Si yo lo traigo es porque es bueno el pelado. No es porque tú me vas a servir a mí hoy. Bueno, pues para que me traiga la cabeza de Jairo. Todo, dale, todo bien.
Si vas a trabajar con nosotros, firme ahí, ya sabes, cuidado, te vamos a ver con la otra gente porque ya tú sabes, te matamos, ya sabes. Ya te hemos hablado claro, ya sabes, gordo, tú respondes por él, con la vida tuya, ¿viste? A la que sea. Entonces, ¿qué? ¿Ese revólver qué vale? Usted tranquilo, usted nada más es todo lo que yo le diga. Ya yo tengo el revólver aquí, ya yo lo demás lo resuelvo soy yo, para que sepa. Ah, Panamá, ¿este man quién? No, este man es de lo bueno, me han dicho. Trabaja bien, cobra bien y está trabajando bien. Entonces me habló para que lo trajera acá a hablar contigo, que quiere trabajar con nosotros acá de este lado. Y hay que tener gente buena para acá. Sí, bueno, Panamá, párale bola. ¿Cómo le vuelta contigo, pelado? Bueno, mira, ahora mismo estamos trabajando con otro sistema. Yo tengo mis asesinos a sueldo, ya me entiendes. Pero el hombre me está diciendo que usted es bueno, que es bueno para cobrar, que es bueno para cobrar las vainitas. Entonces, párale bola, ahora mismo estamos con el plan pistola, que es este. ¿Sí me entiendes?
No, pa, yo solamente, como te dije a ti, solamente es pura presión y hasta ahí. Pa, pero hasta allá tampoco, yo no puedo bajar un tombo así nomás. Ajá, Panamá, entonces, papá, usted me dijo que lo trajera aquí a trabajar y que me diera, y eso es lo que le estamos ofreciendo para que Bueno, empiece a amigo, ya trabajar. estás adentro, ya llegaste hasta aquí. Son 4 pesos por lo que van a viste. Que mi plata me la tienes que pagar como sea. Ya estás dentro del negocio. Papi, ya estás endeudado y tienes que trabajar, a mí no me vas a hacer quedar mal y aquí está el resto de la plata para que empieces a camellar. Aquí no hay vuelta atrás. Ah, todo bien, después hablamos entonces. No, pero yo te dije que iba a trabajar con nosotros, es de lo bueno, él es de lo bueno. Un caos, ¿qué? Cuéntame, lo veo como apagado, como pensativo. Oh, mijito, estoy pensativo de que me retiré de la policía, he tenido unos problemas, he recibido unas llamadas, unas amenazas ahí, está trabajando con una gente y tengo unos problemas ahí, me tiene eso pensativo. Pero usted sabe cómo es, cuando uno se retira de todo ya. De igual forma esa plata de policía no me estaba sirviendo nada, por eso es que uno se hace su negocio por aparte y ya tú sabes cómo ven las cosas ahí en el bajo mundo, cómo se mueve todo. Ey, ahí en la barbería tienes el primer trabajo tuyo, porque ese man se nos torció, se nos quedó con una plata. Ya, voy para eso enseguida, patrón. Ay, entonces, ¿qué pasó? No, pana, la verdad es que yo no puedo, mi hermano. Hay una muchacha que está preñada y yo no puedo. No, hombre, que ni que nada, ese es el man y la vieja, todo hay que darle al piso, relájate. Y yo no puedo hacer esa vuelta, pana, hazla tú si quieres. Bueno, yo la voy a hacer entonces. Pues. Aló.
Esa vuelta no la hizo él, me tocó camellar a mí. ¿Cómo así que ese pelado no ha camellado nada? ¿Cómo así que hiciste tú todo el trabajo? Entonces que la plata que le di que se perdió. ¿Ah? Bueno, yo no sé cómo va a hacer, me responde por esa plata mío, ¿oíste? Viejo, que vamos a echarle candela enseguida, ¿qué? No se preocupe, viejo, que yo le recupero eso. Me responde por la plata mío. Hasta la seriedad, no estamos jugando. ¿Qué pasó con ese man? ¿Qué te pasó? No, ese pelado es un faltón. Ese ya está arreglado, eso sale del sistema ahorita. Bueno, a lo que venimos, pásame la información. Vamos para adentro, el carro, lo que te tengo que mostrar es serio. Vamos para adentro. Entonces, coméntame. Bueno, mi hermano, te tengo un trabajito. Vea, estos dos manes nos han matado gente. Este es el caremuerto y este es el catire. Estos tienen jurisdicción en Bogotá. Sí, esos manes están regados en todos lados, se están metiendo en todos lados. Y nos han matado, nos picaron 3 amigos míos. Pues yo te estoy diciendo para que nos colabores porque yo te hago un favor a ti y tú nos haces un favor a nosotros. Yo te doy vía libre para que trabajes aquí. Y no me das libre y me das vía para que mi gente trabaje también en mi área. Sí, yo te dejo trabajar. Y nosotros seguimos trabajando con ustedes. Bueno, entonces vamos a hacer esa misión. Bueno, listo, aquí te tengo. ¿Cómo? Bueno, ya con esta plata ya yo puedo mover un par de muchachos y financiar. Tú sabes que esto no es así fácil. Bueno, sí. Entonces vamos a meterle mano, mi hermano. Listo. Y quedamos así. Listo. Esto es un trabajo. Entonces, ¿qué curso? Entonces, ¿qué es de arte? Bien, ese es el barrio. Este es el barrio, esta es. Bueno, ¿cómo la vuelta? ¿Quién es ese man? Este es la pinta. ¿Cuánto pagan por él? 20 millones. Uy, 20 barras. ¿Quién te lo tiró? Los mismos socios de él no lo quieren en su línea. Ya lo quieren fuera. ¿Qué ha hecho el man? ¿Qué hace? Ya ha acabado con los mismos de ellos, se les ha torcido, le cobra extorsión y no la paga. Ya lo quieren fuera. Hay que... Oye, un pelado, por ahí que de 20 años. No Papi, sé. esa plata es de nosotros. ¿Dónde es la vuelta? Ahí, en la casita, en la casa, aquí tengo todo, Ya. tengo toda la ubicación, todo lo tengo. Vamos para eso. Listo. Niño, ¿cuál es su nombre, mijo? Yo me llamo Edward. Edward, no tenga miedo, mijo, venga, acompáñeme. Hey, pelado, sal de ahí porque ya te vendieron los tuyos. Ya te vendieron, estás perdido, te vamos a matar. Entonces la única es negociar. Pa'l suelo, eso. Sino a 5, siga los 7. Dale, camina, dale para adelante. Eso. Ahí.
¿Qué hubo? William Franco, esos son los niños. Estos son los niños. Sí, señor, estos te van a salir un poquito más costosos que los de la vez pasada. Tienen que tener en cuenta eso. Son niños sanos. Todos sus exámenes están al día. Ah, listo. ¿Y qué más novedad me tienes? No, todo está bien. Ya tenemos otros niños en vista. Bueno, te cuento que excelente trabajo, mi hermano. Sí. Estás arrestado por pedofilia y trata de blanca. Hey Rolo, entonces, mi pez, esta es la frontera entonces con esta gente viene de Brasil y aparentemente aquí tienen ellos una oficina y ahí tienen que tener un guardia ahí, entonces vamos a metérnosles. Esta oficina pertenece a la banda de los criminales de Colombia, pero ellos tienen la oficina acá, pero ellos están en disputas con una banda de unos venezolanos, el Tren. Entonces ellos están peleándose este territorio, entonces vamos a allanar este lugar y le quitamos esta oficina. ¿Listo? Vamos a llegarles. Entonces tú, como conoces toda la zona aquí en Colombia, Rolo, tú eres el man perfecto para esta vuelta. ¿Listo? Listo, pero ¿con qué nos vamos a encontrar? ¿Cuántos son? ¿Están armados? ¿Qué vamos a encontrar allá? ¿Drogas? Mi hermano, ahí no se sabe. Ahí lo único que sé es que ahí hay un man con su gente que es la banda de los colombianos. Pero entonces vamos a caerle para ver qué hay. ¿Listo? Vamos a llegar. Vamos para esa. Rolo. Señor. Uy, eso estuvo cerca, mi llave. Rolo, mira lo que vamos a hacer. Vamos a hacer una emboscada. Tírate por el otro lado así y yo lo entretengo acá y tú le caes por el lado de atrás. Listo, vamos para eso. Listo, tírate por allá mientras yo lo entretengo acá. ¡Alto! ¡Interpol! Ayúdenme, llévenme para el hospital que me tienen herido. No. ¿Con quién trabajas tú? ¿Esta oficina de quién es?
Habla porque te vas a hundir solo. Esta oficina no es de nadie, estoy yo solo aquí. Te hacemos curso. Este man tiene que hablar. Este man no se tiene que ir solo. Nos tiene que decir todo lo que sabe. Llévenme para un hospital. Este man tiene que hablar. Yo no voy a entregar a nadie porque si yo entrego, me matan a mi familia, a mi hermano. Muero yo solo aquí. Llévenme para donde me tienen que llevar, hermano. Tú no trabajas solo. ¿Quién es el jefe aquí? ¿Con quién trabajas tú? ¿Con los paisas? ¿Quiénes son? ¿Son los que vienen de Brasil, sí o no? Para la cárcel no se va a ir solo. Allá lo están esperando sus novios. Llévenme que yo no voy a hablar. Habla. Rojas, ¿qué hacemos? Vamos a llevarlo que más tarde va a hablar. Ah, yo no voy a hablar. ¿Para la cana, qué? Me matan a mi familia. Llévenme, tengan que hacer, hagan lo que tengan que hacer. Llévenme de una vez. Bueno, manito, aquí llegó fue el tren de Aragua, manera. Bueno, mano, hay un man que no quiere pagar la extorsión, entonces ¿cómo vamos a hacer con eso? Bueno, manito, ya te encargué ese camello. Tú verás si lo hace o no. Llega, eso va, llega con la noticia. Eso va, mi papá. No. Fuego, mano, vamos para esa, ¿viste, manito? Ya lo digo, eso va mi sin rey. demencia. Eso va sin Todo bien, palabras. activo en la pista. Ya Nos lo vi, pillamos. vamos a ver qué es lo que es. Entonces, ¿qué pues? ¿Qué es lo que vamos a hacer? ¿Usted carga la plata ahí entonces, pues? Papi, sí, yo cargo la plata aquí, pero ¿sabes qué? La vuelta está caliente, hombre. Allá en Brasil se fumaron al italiano, hombre. Los mismos parceros de la vuelta lo fumaron por no darle ni la droga ni la plata. Entonces vamos a armar nuestro propio imperio aquí en Colombia, papi. A mí me conocen, yo soy de la razón todavía, yo soy de la vuelta todavía. Entonces vamos a armar el combo, vamos a armar nuestro propio imperio, papi. Ah, entonces vamos a hacerle entonces, hermano, vamos a ponernos entonces pila en eso y camellemos. Vamos. Aquí estamos nosotros parados entonces en la raya aquí, hermano, entonces vamos a hacerle para adelante, huevón. ¡Quieto, policía, no se muevan!
Mientras tanto, no dejan de cesar en las calles las bajas en la frontera. Al parecer se trata de un ajuste de cuentas entre bandas criminales de aquí de la zona. Se ha logrado despejar la frontera, pero no será por mucho tiempo, puesto que las bandas criminales que operan al margen de la ley toman fuerzas nuevamente para tomar los territorios una vez más. Así que por el momento me dirijo a Bogotá, la capital de Colombia, a solucionar un problema del pasado, un problema personal. Son como demonios, son fantasmas de guerra que no dejan de atormentar. Últimamente no le encuentro sentido a este mundo. He llegado a pensar que mi peor enemigo sea yo mismo y necesito ayuda. Uy, uy, uy. Sisa, ey, hueso, sácame la silla ahí para estos loquitos. A la verga causa. Ay, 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 siéntate ahí, papi, tú el de las trencitas. Siéntate, quiero que gordo, pónmelo ahí, apriétamelo ahí. Siéntate. Que te sientes, mamá huevo. Habla claro, bueno, bro, de las reglas son así, causita. Aquí se come a 1 hora, se sale a bañarse a 1 hora. No es que vas a llegar y que vas a salir al patio y te vas a vacilar tu rutina porque tú eres colombiano. Estás equivocado hoy, te convive. Aquí estamos con los venezolanos, causa. El tren, ya tú sabes cómo es, no tengo que dar más palabras. ¿Pa' ver? Y zona, ¿pa' ver? Quítale la cadenita esta, el teléfono. Quítale todo el anillito esa acá, que eso es oro. Ay, papi, le tengo una buena y mala noticia a cualquiera de los dos, para hablarles claro. Díganme cualquiera de los dos cuál fue que mató a la mujer del policía que estaba preñada, brother. Háblenme claro, no quiero chirripité ni tampoco quiero cuarequeteo. Ve, bro, ustedes mataron a la mujer del policía esa que estaba preñada, pan, y están dando un par de millones por ustedes. ¿Cuál de los dos él entonces? ¿Tú o él? Él fue el que mató a la mujer embarazada y el policía, te estoy diciendo hace rato. Ay, ay, ay. Te estoy hablando claro, tú fuiste el que la mataste, tú fuiste el que la mataste. Como dices tú, así. Hablen claro que cualquiera de los dos van a salir picados. ¿Sabes que no se lo demos a Dios ya? Pero tú fuiste el que la mataste. Uy, socio. No, yo estoy preso acá, pero... No, papi, yo me muevo sol y tierra. Yo mando aquí en esta cárcel, toda esta vaina es mía, mijo. Yo mando adentro, afuera, donde sea. Y necesito que me esperes por allá, porque necesito hacer unas vuelticas por allá. De todas maneras, estamos en contacto, estamos en línea. Dale, cambio y fuera. La fuga de alias Niño Guerrero, el líder de la banda El Tren de Aragua, puso en alerta a la policía de Bogotá, en donde sus hombres han instalado casas de pique, controlan redes de prostitución y distribución de drogas y han asesinado a por lo menos a 100 personas. Interpol lo busca también en Perú, Brasil, Chile y Ecuador, en donde se le conoce por acciones similares. Jefe máximo del Tren de Aragua, el criminal que ordenó desde la cárcel de Tocoró descuartizar a decenas de personas en sus casas y bares de pique, como estos del barrio Santa Fe, abandonar sus cuerpos embolsados en la vía pública, extorsionar a comerciantes, amenazar, robar, asaltar en la calle, vender drogas en las escuelas y traficar con niñas y mujeres en prostíbulos. Está siendo buscado por cielo y tierra en 5 países y también en Bogotá. Son fantasmas de guerra que no dejan de atormentar. Últimamente no le encuentro sentido a este mundo. He llegado a pensar que mi peor enemigo sea yo mismo y necesito ayuda.
Necesito que me hagas un favor. Sal de la habitación un momento. ¿Por qué debo salir? Necesito arreglar un asunto a solas. Bueno, así es. Según información, lamentamos informarles que un ex militar supuestamente se ha quitado la vida. Hasta el momento esta noticia está en desarrollo. Más adelante nosotros vamos a estarles informándoles a través de Noticieros Hoy Mismo. Amados hermanos, en una eventualidad del Señor Jesús, que estando fue arrestado en el Monte de los Olivos, ahí Pedro sacó una espada, la desenvainó de su vaina y le mochó la oreja a un soldado llamado Malco. Al mocharle la oreja al soldado Malco, Jesús le dijo: Pedro, mete la espada en su vaina, porque al que hierro mata, hierro muere. No es la mayor necesidad de hacer una venganza con lo que tú eras. Tienes que hacer, que esperar que Dios haga lo que tenga que hacer. Porque una persona que no tiene a Cristo, sea sicario, sea del grupo perteneciente, cual sea, del grupo al margen de la ley, sea vengativo, sea bruja, brujo, hechicero, hechicera, alborero, mentalista, satanista, babalao, palera, palero, rezandera, rezandero, curandera, curandero y el mismo macumbero. Amado, la Biblia dice: hoy ya no se puede practicar las cosas del pasado. Hoy se tiene que practicar lo que ya Dios ha puesto en nuestra vida. Por eso en razón tiene el apóstol Pablo en decir en Filipenses 1:21: ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. Por eso Dios dijo en Filipenses 1:21, Pablo, diciendo, aleluya, porque para mí el vivir es Cristo y el morir es ganancia, porque ya Cristo vive en nosotros. Por eso, amado, ya no podemos actuar como éramos, tenemos que actuar como lo que Cristo ha hecho en nuestra vida. Si antes estábamos en el sicariato, antes estábamos en la delincuencia, antes estábamos haciendo mucho daño, hoy ya no podemos hacer eso. Hoy tenemos que vivir en Cristo, porque una persona que parte sin Cristo se va directamente para el infierno. Los que practican tales cosas, dice la Biblia, no tienen parte en el reino del Señor. Iglesia, quien somos ahora en Cristo Jesús, porque con Cristo somos más que victoriosos.